urutan perhatian. Napi saq isiq tiaq bebuke, atunganen dendeq ketuanan. Selapuq men ketuanan. Inaq, kanggoq embalung, ndeq tao. Kanggoq empelecing inaq, ndeq tao. Pecel, ndeq tao. Ngoneq-ngoneq ndeq naraq. Ater, walaupun jaq napi pun saq isiq pelungguh sami saq jari bije jari, yaq tao siq bebuke, ater walaupun ndeq tao daharin, angen saq taq tunah nike ye mun kayunan, ye mun kanggoq. Lamun taq mukur ketuanan jaq, ndeq naraq kaye, ndeq semel bekemeleq, yaq kene meleq meno, meleq meni. Maaf, yan maraq besopoq bosang kace bongkor isiq kuatet puase, yan maraq enggem kebeleq kending sujud, bilang taunat haji, laguq lamun dengan toaq mut pakariq-ariq, haram yaq teterimaq siq Allah Taala. Perhatian, maksimalkan. Pangeran, mamiq bini, mamiq laki. Oh, nggih, lamun rede jaq laguqan sebagai bije niki adalah kembe. Ah, belon bareh. Meno bejol lemaq malik. Gas. Nggih, coba mulai lebih maksimal malik, Pangeran, dewek pelungguh sami senamian, jamaah laki, saq masih girang ngelanjar, nggih, coba dendeq nyiapang laloq leq kejelo pengurangan pahale niki ta. Andai taq melet kemalem-kemalem, boyaq naraq sebiji, due biji, nilah due bungkus men siapang diriq ni leq kejelo. Laguq sebini anan ngendeng sine beli kangkung ndeq naraq basen, kemai angen, ni aja due bungkus men siapang diriq, jadi empos-emposen. Nggih, wantah sampun niki entah dewek yaq matur tengah malem niki, niki ya sebagai tadarus dawek fokus. Lemaq sambung malik leq bulan Syawal, itot becunduk malik, semangat beribadah Ramadan, semakin berombok malem, semakin demen, semakin kelebet maniki. Lamun kanti semakin berombok malem, semakin daraq angen, berarti iman seteruk. Saq solah, saq kenaq atur dewek karunie paice ilmun Allah Taala selapuqan. Sisip salaq khilaf entan dewek matur, selapuq nike Allah dewek pribadi liqn, kebungulan, kealfaan dewek pribadi, mawinan nike tunas maaf saq beleq-beleq nggih. Ampure, agung-agung sinampure, sareng-sareng tutup majelis ilmu dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tutup.